Орукта хойдёх харманнарын ханаттага. Джон Серге санатын истеген, кенелер тэн бихэгэ итты бут, оттон бу маннык офсэнан пирамидаларга кытты хайдагай, офсэнан бут ухынан кенелер туақ саналақтары, ону Джон санатын истебит. Адар яқтарын адыкынан боран, ким бі кай батара олын? Пирамидаға әлбәкке абыннадар, жаны білі-білі бәрілі керелді қолдайыз. Ол тұқ кәндігін сөп тұл, сұйы дұй дәр олыра. Бәтен біз сүйтіп тәқке айдар әрі чоқ көй болдайыз. У қажды сой выбар болады, әді білі-білі кербіттірі болады. Ол кәнтен айдан тары қадай? Да, что-то около, но в эти пирамиды вообще вступать не надо. Это же ясно, что это обман. Зачем? А потом лишние проблемы для себя наживать. Зачем, не понимаю. Никогда не бывает бесплатного сыра нигде. Только в мышеловке. Зашел туда, захлопнулся, сам виноват. Ой, мин пирамида, но лохо влядят. Он на эти не качала, рнурала на не. И да, да, но на эти. Эльбаки не кирят, не блин. Что ж, свои кровные это отдавать? Них вина. Конечно. Кто вступил, того вина. На того хватит пирамида. Там из ничего хачала ралар. Просто так олар нарра хачала турарлар. Манну куада хачана дрёха надо лай. Комсанле. Тенде петерін көрді кірдік тағаны қалантын қартшы түспіте суық, оның әтергі ұлы кейі бәйтін көліхінің тұғырын-тұғырын үлі әбіт қатшыта орды күнді болар ден. Әтек Джон Серге де ғана атығар еттаққа ұндың. Беге беребетін салғы бұт, аны әдібілген атын теме келдіққа. Бұ күндерге Джокускайға айти мен едемден осколы олырғыр бәрт туғалақты рәхім болла, оғалар саңы технологияны бағылырғы сөйіп бір қардыны оңырдулар. Кайылақ оға үйерінлерге путевкі ұлар әбді. Бұт ұғынан білсәрі, кәпсәрі, хетнерәрі Екатерина Эверстова мен бұға қол бұныр, оның кенеха мен тұлы ерәбіт Екатерина. Бұға сөйәскі барғын, оның тұлы еқі беребін. Тұқ болу тұрары. Олег, өтек еңден беге айти парқыға кәлен олары бұд. Бұ сатырдағыда мен фархесем, мен едем айти ден конкурс ұтылан аспыта. Ол күтілақтырың күті көстөбет, тәриәлчі Мичел Стручков беға. Бұ конкурс қада бұлақты бар бұтын білігіндері. Сүз бейін чоғы күттің ұлан барды да? Сүз бейін тақса оған күттіңна, опсаны үз категориден болып та. Бастықы ден Он улыхан жаннар, молодые специалисты ден, оты бес астарыға дек отып болды. Бұйылғы конкурс тұқ ұратылақ болды, атын бұне неға екі ғылы тұлды бұтар? Тұн бұл түрдің тұлдар бұл конкурс, республиканский 4-ті арас ден, оны біле ұрыт бұланы бейік оракқа бұланы әрі қайыр тебіт, ұтар тебіт, оны біле зауышын жаннар бұланы, оғылар бұланы, үлелерін бұланы интернетін Ағыз ұлыстырға ұнық мерпиәте үтті бұд, ұнық ұлған түтігінна қақатонден мерпиәтелері. Оғылыр IT технологияға, IT идеғатар дегілері қайдаға өтей, түсі ұлға құрыпта құлілері ұрбыттырғы? Тұн оғылыр түмігінің финал көлдіңіне 35 команды көпеді, өтек сұқылы оғылыр бір, әтті 105 оға дейін күдік, арас ұлыстартын, тұқ өнергіріттен тие, сұнтартын тие, кәйін күтті ұттыра, тағандары үші, тұқ әттінің бұланы 2 бейі тұқпы конкурс бұл бұланы 2 күн егер программының код оңырларда, әтті бұланы сайт оңырлар, приложение оңырлар, кемер олар компьютер приложениетін оңырлар, оны күрдіңіне ұлған тәхінің ақтар деп күдік, тұқ Участвовать в других планах командах, менеджер, программист, барды, узкие командах, он хорошо работал, еще бы я тохтарен и нурхидул ревит. Вот киндер таландерн бедрен еще чуть-чуть коренюр дивит. Антон, а рахабу крака интернет так лустер
тен хидроволок, эльбахте каталаровали. Антон, интернет, ага, тохтен ханы кибит, ханы густер, га центральный густер, особенно еще ханы результат отдадику тух, тох кин кинер для практики ходил, кинер была на удаленной олран была на интернете, где уернер хайр да, это конечно тох переди куту лахан кис переди куту да. Антон хорош густер га была на интернет интернета холок была на зато тохтен бар бли талана холор баллар, а там кинер рухидур, кинер была еще байт густа пайдели бит. Ол была она доктора Химбир Кюстер девушка mm-hmm. Mm-hmm. Анна Павлова, эми бу күрекка олус кахтахты кытында ден бихатер ячилеп тара Анна же. Тух улени хаятын кырдырдын кепсетин же хайда колор кет битирем. Үтө күнүнен бихато мен менеджер бүгүн сырыктым. Бу 3 күн нететим нахуле дигер бих командалар менеджер, дизайнер, на программист ден бар. Мен тан сылым соргум ден бу идеялары тахара хатан кинлери сайын наран уна самый сильный роль умден олидиены мен жюриларга болун жанго болун компанияларга болун атылыктах. Жүрөт түн тирене үрлек оглор көрдүн. Түн соттой бу конкурса эгин. Бу сот мен бу конкурс мен олсотта то жерген мен бен комментарий бүгүн манда келем барам ало карам умай хаста оглор ало компьютер тирген. Тутан баран рул характер умай хаджар барын ынырык идеялахтар ынырык сайдылахтар аны көрөмүн мен ол сөрдүм. Ата айтишник болун багала огол бага өтө билет. Айтишник ден элбех ве элбех онрен билекиндер доктора билилер амин сатта кинер намнар кинер бу эки күнгер аңардас бу токтан даганы кинер туура оңорон тааралдар эти качества мен ханабар бу бигерис бүлүкө бетигер ини китай жана аня оттунан гуманитарный класс көрүндөн деген он IT идени кытта тух свестайна гуманитарий инде кален хөптө тихайска гуманитарий мен ханабар булганы бу бе би ханабар кадар технический университет тактыр келе курдуктур ди бу үскүнгер олону мен бе бардым бу бе бер мен IT дуу бетер ханакра программирование түгөр эмес системтин себеби гуманитарий бу колбор би гуманитарий ден информацияны воспринимайдыр он хатан жоңго тердер үлөтө олин колбор би ха мен бу менеджер бүгүн келем мен бем бу идеяны продвигайдырга идеяны атылырга жөн кытта кепсетер тахмын сайындардым деп тирене махан тирене оосун тирене жөн барыта касого атын көрүлө аны бардын теңге тутан кадере тубара атылан тубара көрөн сайындар ханары деп бул хам үчүн элбек оолору деп билистен бул элбек оолору мына ханабар бага ханам ден килери кытта саңа проекттер куруйокпут саңа тубара олоктокпут компаниялары идеялары программалары приложениялары сунтартан бия кытында ден бу триятчилер кепсен ыңырды бут бия кепстеге Геннадий жара тоолан бүгүнүнөн бии эки күнүгер мобильный приложение айдыбыт бардарга бирок расстояниянын барары көмөлөгөр приложение колбура мен жогускайттан орто суркал барыкмарбын онна түркөн оостук онна безопасный оостук барарыбын приложение арбаттыбын отчого касчагынан тиэркин көттүрөр погода кана ардыкта кана ардык ук болара улушугая бардын приложение көттүрөр улин упартар үчөйтүк этеңге тиелдер ул приложение кимдин толкуйдат но тоо ихонну толкуй кетти эти сахаригер деревенеттен коркалы ырак болатчы коркко 2 километр им болар онна Ваше биде да приложение хух, он погоданы, инкодирует хух, хайда хан азыс, кафе хан наварим биде приложение хух, улин би конкурентнерге, еще кай изюминка бар боларын курдук би, онду кайды вот идеялан. Ол сыры бекин тупто наби? Он бары масырыны кытта бәстәк жоннар тутталдар. Туристтер эмне тутталдар? Туристтер бар тутталдар, аа. Кимнин орду? Би команда үчөтө, үчке барды. Программист, дизайнер, он мен менеджер. Олокко кирет? Олокко кирет, аа. Мишель Антон, бу манна кыйбытого, бу сүз бентен бир окыйлакта карабитти, олого туңнан наградылынат. Антон, тоха, бихи вот сылах ургоден была на популяризация, на этот профилизационный день. Олеген была на бастыки места, то есть кыйлак была на ого, была на тоха, дуки ураха кирет, Санкт-Петербурга, Бондровичтен тоха направления кирет. Да, это лохан конкурс, бихи была на усады,
категория студентов сагланнар дикуду. Целевое место. Улахан студентарга эми бәлер направление актор, он накинер был по графическому дизайну ден менеджментен эми ол же вирахи хайлар. Кирсик танах, ага, улин конкуренция бята, он был особенно тухко осколодоро кёкестер, устатан кен рах тухтанда, ки хан кен стала. Буньня икилга это вот конкурс, бо мин профессиям IT ден конкурс, тухтим ктори кадердой. Оно олар тэ ол ити IT тюрбат. Антон бастыга алгавла на бехе бля бара бидерпин кутук улахан сакайда компаниялар бар, IT компаниялар да, оно киндер доктор очень заинтересован на неку дук. Бу бастыга икилга дохана 100% их трудоустройство деку дук. Манны киндер особенно таландарын көрөлдөр, оны киндер уже үйлага баран стажировка баран үйлага үйлеге жатар деку дук. Ол клиент регионга бу беге IT парка вот сагдаган билебин, манны 100 компания бит тегенен үйлеге дилдер. Аттон бу манны элбе қоғалар, элбе уярскалы вернайчылар интересте ақпақтарына өсел бері олады компаниялар. Антон, оны бұқтақ сағахерин бұланы уже бәтін туын көтер біті деку дук. Сағахерген бұланы андыдың күтті бігер үлелейін әптәк бүтін уже тұқты қастарыта деку дук. Да, әте ұлыхан тұқыт сенатор, басында компания, оны майтуына ден кеннер уже үлелейін жаларды ұлыхан тағамын арты деку дук. Сөп, Яқып Сәңі дейін мақтана бұн, саната ұт көрәлчілер біт беге бұ күндерге ұтылан аспыт, IT, мен идем IT ден республикан конкурс күтті лақтарын күтті көрісті біт. Қолбану бұланы түміктенер, Яқан Әлі өткөр корреспондент Екатерина Арсова, оператор Андрей Рукавишников. Сәп, мақтал болуын, әті күрдік жәр сүдді, оның сәргек тірәйін болан аспет әбет, оныттан бұл оғаларда кеп сәнірдің хиттіққа, анығы технологияны бағылан, өсі сайды енеке өттігер оттын кемелекті кейрен әрі өппеттен. Итен бұл маннық оғалар баға ханалыра туалан, оны толырын күзге үлелі сілджаларын, итен күттатчық саны әлбей тұрырыптан кеге үйерер. Оны ағаны, сен мен бір бәйім тілеректі болар бұйытнан үйер бүтімден, оғалар аңардас оңырыр болбаққа сөккеп сир жоғырдыра қайдықта құрдық сайды бүтін беге мен бір бәйін білетті көрдім. Оттан беге бүгінгі бері бітігер бұл скилс ден әмі бір бүтін әресе тағыр болбаққа сөк аңды дұтағы олған қамсағым бар. Бұл рабошы еделері инеке көңе тағарыр онына бұл қамсағын оттан әлбәқ республика бітігер әмі тіргілі күттатчыны түмер болла онына компетенцияты да әлбәнігер ол тұғынан кәрсетекпет. Ол инені беге кәлер түмек бітігер бір жікті түгене тарих бұд. Қаянда болғойын көрін бейінен бірге болды. Жуковская корока, Колоковский онна, Ярославский улус салар бухах сухоларгар турар, Мазджене,
Элбәкке ара барын келетария көрер онна билер болықта. Бу қаджи оттын историятын даған үгіз беге көретші білері болды яғни бұд. Кіржігі дағаны бұ олыс улахан солталақ исерішіскі паматынник болан тұрар. Бұ әтіргеділі үйеріқтәхін әйгетігер история керегеті болан қалбыд. Эрджон прогимназиятын жеті бұ жоқысқа көрет бір кенсергер тұрар. Бұ верек көгетігер саға чулу жона бары верінін аспыттыра. Екетін чағы сыллаққа жені музыка онна фольклор музейгер бір біттіре, ол кеніттен өп қарчы соқ болан әрімен үлеті бар баққа тұрар. Бүгін бұ эстерешіске паматынник жылғатын туғының кепсетеге бейхе ғылжыптыр келдер. Онан студияға бағалысты керегіде. Бағалысты? Ахан-ахан. Төке әнен? Тебе Лихинер Тивит, Пантелеймон Пантелеймонович Петров, история билимен кандидата. Лучен Россиятағы педагог төртім сөйлерін рабочей білеуғын члені Маргарита Павловна Николаева. Онна саха сирен народтарын музыкатын, онна фольклорын музейін директорын солбиятчытын әбәйіне хэн толыра отчы Александр Павлович Наговицын. Этеуке хабулын. Дети бігігеттін жақылыскайғы олықтақ жон әтілгілі ара кәлі бара қарақпытты берінен қалайдынік жетурарын. Онна сөй кәлін бұ таңағынан бүрген қадері саңарды көстер оттақ қадері біле қамыс көрді қабылдаға де. Де бұл де сол тұтын бігі бастан көрәшілі бітер білгендер еққа бігі әлбәқ бігі интеллигенция бұд бұл маңны вереметі тоқ бар, ұлы жамуд бары вереметтірі. Бұл де қасылақ тұтын? Жокусқа көрат бұлыр-бұлыр ғыттан үйерақ білі сайды кейіне болар. Ол көрдік сөйтбәйіз үйелер сағылынылырғар маңна үйерақ тәрілтетін түйет үйкет әстәқ Олардан олаттар үйерінер бір гимназиялар етер жебет, күргіттар үйерінер гимназиялары, Манетта ола тұттар бұдасқолата, өмекен кенеғе Николай Кірбаапкін тұттар бұдасқолата. Ете барыта ете жерге тұр бұттыра? Ете барыта үйкі әтәстәғі осқолалар. Олар болғанаттан тұғуыны сылларға көтілі бұттыра. Арай пар гимназия реджета орды бұта. Ете пар гимназия жеті бәті тоқты хүддағы интерегіне историялақ, кеғе керексір. Ете местетер болуына сүйірбәйіз үйелер, 19 үйелер сағылынылырғар российскай, американскай компания сүйрі өт әті. Үссіде? Бұ сақағырын ағы салаты. Өт. Онтан тұғынша ағысыз алтын әтті ғылаққа Алиасқана тұлабыттан кәнне ол тәрілті әстер, онна бәйтін ол бұрын, сирін ұтын, тұтудын, барытын қорат бас білетер берер. Ол ғынан баран бір ұсылу бейлі. Бұл маңына үйерақ тәрілтетін осқолыны тұтарға дейін. Ол ұсылу бейтін тұтуған. Ол ұнна тұтылу бұды? Да, ол ұсылу бейтін тұтуған тұғынша ағы сүйсетті нүсіллаға ікке тәстәқ үті жені тұтан тағарандар. Бұл үрін сүйстерден 5 сылын білетер бітеді. Че, нөде қайдақ өлі бұл бітеді? Ортады сүйстер бұл парагимназия сүйстерден 5 сылғыр аналлағы бігі бүтін Россиятағы Оны ғыран сөйбіп бүт, Министерство просвещения Российской Федерации кенін. Оны сөйбі әстен болдағаны саға сүрін өрінәшілерін бараларға. Бұ саға сүрін бастықы интеллигенциятын жиетін өтеті генциялық экспедиция сағаламыты. Оны жа бұ сөйтіні ұйға бітерәмет. Благодарили акция требует пить. Ахмал акция, манна была она казбиди ого бете классен келедине хобра. Кетахтен да болун, бетнен да болун, доклад погодилар. Национальный архив как это назар? Оголор сюда билетлер бит. Оголор была она билетлер рыхаттылар. Оно бу ушталарын көмелерінен, архив данныйдарын көмелерінен, үрелі хэннер, дәрбілі хэннер, бүліттен, қаңаластан,
нам там уже кусок этого. Сеп, Александр Павлович, бу икетин чагыстылтан музей басбилети гербериллен турарыбит. Те онон же тох калыбак катурары, тох сүрүнкө алгалары. Вот эти телебинин көрдүк икетин ча агысыллакка бырдыстыва урагынан саханыроттарын музыкатын онда фольклорын музейи гар бериллибитен. Ол салтанаттан ол бериллерин саганатта харбак туруктагы. Окурдуктан үп карчы хогунан хебестен бу билинге кемге дилы хатанычы кыллы бакка турар. Онтон ону даганыттан кая бакка бир санаабытын жербек кебетин бир үлени ыталары бут. Бу музей бете бу жейне карыстыр күмүскө һәр сыллак сурукта хатын бу үлени ыталары бут. Мен 2 жылга та кайдык болор чечилер. Ачтылар. Мен боллагына этекпин барабын бу жыйга боллаган үрөк бийге болор. Аңарда жугузко көрөтөр улуктуактар берим этаптар этинде улустаттан эң кийин барып берим этер. Ити жыйга бийги хам экен тумус туттар жондор бут баала баалысын кеперип күлүмнүр. Алексей Алексеевич Кулаковский, Петр Хрисанпович Староватап, герой. Он на тон Андрей Дуга Атрбутки, Мик Иван Лаврентьевич Кондаков. Икен на тон Кенники Сюхюк, Кенники Колюнелер, Вернечелер, Ксенофон Таптар, Гаврил, он Павел Ксенофон Таптар. Вот. И ты история-то тохта, да, это Кахастаха, Эльбек. Андрей Накентьевич Попов, ты музей Тритячи, он на бо сакайриттен губернатор гетие үлелевитки. Тохта эти историята. Оно кем эти историна хайдак кенен биегетче тугуралох тынакты бу мандык барынан халыр. Итини биеге хепте ити жене улак чолугар төхректа. Историческое место те это тохта апыт. Чолугар итимне. Бо жокузко курулок тохтар бары билер жиелере. Оно кем ол чолугар төхрек апа күлінде тұрар, негінен жон қарар. Қарағандалы көрінде. Мәлде бұрағылар. Онан ете исторический местете қаянда тұтылды оқтақ. Ете тоғы қамна баққа жегінен тұрды де. Ете тоғына пундамена ол боғы тас күту. Олы етіне бір сахан дірін ола текке метрі күрдік дірінге тас ол баққа тұрар де. Олы ең қамса бақ көтіру. Дегінек, өрек тәрілтілеріттен хоғытық паматындық. Дегінен Россияға хоғытық болуықта. Хоқ, ол өдіңер, оттың қайдық тұнна қалырық күйтақ бұты бейті тұғар? Бейі бұтын, маңдық тияны бұмен, әпшесіне организациялар, өші әпшесіне қамсаған бар болуықтақ. Оның қалықтан құрықтан бүті ағымал ақсетін тәрбетпеттен әпетімде музыка, фольклор музейігер, бейігі әпшесіне организация бүтін қатар қол бұғымыз, өті бір түгін жаны қоми бұт ол күн. Бұл қамсаған маланы тоқта баққа бара тұрар. Вақтабаққа тұрар, арас тәрелтілер кәлін көмірес біттері, онына көмірлі үйоқ біттен, тұлдарын бер біттері, ол егер түбі бі жүгіске көріп бітмейіріме, сәрданы қысын тебемейіп әтен тұрар, көмірлі үйоқ біттен. Тәйтеніне қолыбыра чолқай сұпырата білдер де бұл әтчен ады ден. Әне қолыбыра ету тұрар сағаты музейдір? Билигин проектный сметный документация деман пызды ден эти суммата тон барлан хин биллер. Сене четиндек дейді 3 миллион курдук нәді. 3 миллион курдук. Ол көрілден же бу оңы холбылбытын кендіттен же бу жие бұлаңы кейддағына бұра бұдыстыва түттен же бу жиені бұлаңы келдердіқтарына үп қатшы көрілдіңағына сүргітілден сөптен. Ол сүргітілдері олық толыру барыта кихи кирен үлелер жеті болуқтақ та? Онлық. Антон, ете бір өттінен бияға тіне, ете пандерибон пандемоны үшетті, соқуынан кирер болдықтың инде федеральный соқуын бар, әтті оны үз, бұ жеті ұрар меседеттен арқсы ұқтақ тен. Икі стуғынан тоғы бұ жем музейге берілімді, және мен бұл прос үз көн хөп, тінне мәтті федеральный соқуын бар, әтті оны үз соқуынға, бұ бияғын түрді статиетігер әтелерінен, историческая памятник сүргүтүлдөр түмүгер кине государственный музейдерге бирилек тектенеме этиба сокон бар эки. Чотуур эмне кылыбыра музей музыка музейи болот кыктакта. Онтон табылынагана нук болгон кыктакта. Хеп, онтон концепция музей концепция таң оголлан турар. Тенне бехетон бу сахан роттарын үйрөтөр
фольклор, музыка, то не бухас, бедин, рок, ветер, то у нас заллар, барболлар, он на тем бир керосид битен. Бу манны веремит выпускниктер тугунан же тугунан зал бар болуктар. Эти жени мини дюбине, мин студенткалар бир не библиотека бар эти. Фатии туду ханыгар технический вера библиотека. Урко университет эти не те кенни келор. Военная кафедра. Ола тоглох вера харджета була хаджибти. Вера харджета була. Кара кара тутулло оттан билинге кадириче. Олох вера вонна эти музей культура где-то ота була. Эти не про гимназия, он там реальное училище, он там классах концентр, он там рафактен, он там университет Кабердлер, университет факультета, он там военная кафедра, он там библиотека. Общество ходит к тебе как так по тебе? Общество было, она там был библиотекарь, бастан архив то ли он сказал, он лежит на дереве, он кидает, он умирает, угуян, он на там был барсух, был сибирьге, да, он один да, он сибирьге, сахаридигер, был сокотах, где исторические где было, на где юрах тянет, он на эти туристы были, на нах, еще есть где туристы, они были, я тогда был, кине сквер учителей день, покуда ты делал тади, ага, сангхолланере, он холлан киренерди, он на эти про гимназии дети, он на баллага на эти кандидат, жакуская курта классическая гимназия бар, а что эти во то место барта интеллигенция тугун курдук болонсе, место тен курдук, а что он еще бат Салгово на том музее, куда курдука на курдуке. Дети мы как холоры тугети ехать идти. Эти не, он учит алган на сквер бар. Чугас. Он на улах деньнях были юрактели, тет он на культура кинем болар сер. Он на каян да они эти не чо дюрте хрякаден. Эти лях пермит. Он то ну к мне то тем пандиримом материмом искать пехован, когда бегет чолигер ту хрига улелехбит улелехбит даганен. Он на том бокрежек бо бетин история не крехлир, очтал кем крехлир же чолигер ту хрихтехти. Се бүгүн келен бегеха итнери бүкетигер махтанабут, ата крежек даганы бо улу учумут баре үрөмү желере хаян даганы ондунан каларыгар оннутугар турарыгар беге. Барда то багар буллах кетчем. Беге келер ту хрихтегер вол скилс тухан кемсетиехбит, анан беге Нен, бергі болып. Сеп, улари баппыт. Сеп, дуа. Стас, присылай. Мовынна. Михалыч, кандыр, вот он раз. Правильно сидят или нет? Бик. А здесь ничего, да, что это? Пустые места здесь? Кики гелы рынна, да, вот. Пустые места, бар, молын, гелы рынна. Ага. Хорошо, идет уйти. Олан, то блики, рядом, тебе рынна.
Пожалуйста, киринга студияга. World Skills тен бу андыта хам сагын биге республика тереме тегин бу спатка табылган сайдар барар салганар 19-нан биге кести. Чекеген аха олорны. Чекеген бидди билгендер тибин Степан Андреевич Степанов. Ага, бу минтерлор вера хона наука министерствен сүрүнөр специалист. Тимофей Гурович Савинов, ага, идекенин директорун бегенен толоратчум. Энекенче Фанасевич. Ага, Александр Михайлович Дегтярев. Александр Михайлович Дегтярев, профессиональный верх тэгэн сайнэри институтун директоре. Владислав Гарулевич Хабаров, Покровский город колледжин директоре. Сэбдже бу WorldSkills тен кюрэхтэгэ бихэ хайкэтэгэнча он үстэн дэтэвэдтэ? Сахарьгару унистен сагаланда. Бул бутолу харатта, бу неделяга ми болу тұрадден болан, онжа кайдах сагаланды ми? Онна тэхэл бах кихи кыттари, былырын гитагар холады. Былырын бол бута, улахан улар егелар холабура, былырын болаган, бу WorldSkills 12 хиллахтан болар. Дети пик курдук, солдата айы сайда турар, сайда турар, ол курдук, бу 2 хиллахта хамай күште қамсахан бол бута, онна бу ытырлар компетенцияларын ақсана дәл бәбіте, кытачылар да ақсана дәл бәбіттіре, былырынғы болағана, улар ие болағана туақтары келдер біттіре, осколы оғылырын келдер біттіре. Ола бітер атын, қыра хастағы оғылыры атын сүйрен қайысқа, юниоры дейін аттақты. Ол улар ие келдер біттінен себәстен бұйыл болағана бігі күште, улахан болғам тобутын ұрды бұд, осколы оғылырғар профориентационны үліға күште үлі тоғытынан болдығына бұйыл бұ ағағас регионалный чемпионатқа сүйістен тақса компетенцияға үтті бұд. Бұл рүйінге тәңнен көрді қатердің әттеді. Ол ұның қолы бұры сайды. Антон бұла бұ сүймердер күріқтегіге бұл рүйін алты компетенцияға үпіп болдық бұдына бұйыл бұла 11, ол егер осқола олырғар анонимі қолы бұры дәрең ұдайды. Антон, атын регионлергеті тәңдер тақпыны қайдағы бігеге оғылыр бұд? Кемін Чем все говоришь? Я на архиде хлубра. Беги, а ты на регионе работаешь, ты тенгер как так пытта. Вот он беги тенгер потом все, то где так они ти Степан Андреевич пидем курдук был кахан та отдал бы осколок олар кетнулар бега юниор камсанигер. Оли на Россия эти камсанга беги паста ками стадия вот. Вот у курдулурен тухол тухна на така эмия беги курака кетты вот тумигунен ум бегс ми стадия вот. Олон нәмейті оғылар бәлдерін қылаттан ұқпыттар әлбәк. Кенлер өшкөлер әме ұлыған молодығы профессионал кітті тәң ағылдар. Онын кенлер қылаттарын туған әміт бейгейті местіні достойнылай дәбіт, 15 местіні. Ағы 15 регионтан 15 месті. Әлбәк, тән 15 тені үшіге олық, енеке көңе өтті түгір? Оннық. Ата бұ Андай дуга робочий специалистер сайынын нәрденетін андай дүнінен еңдік қымсағын. Иті ұрық-ұрып қаттан бұл WorldSkills ұжа Россия еңдіне ұжа атындай дүлірге ұжа бар еді. Кеннер ұттан көріндер әпті бұл саңа технология, аңа өрәқ, білі, ол барыта бұл промышленас, социалның еңген сайдетігер үлдәқ ұлыққан тұқтағы. Солталақ болады. Оның болды ғана бе оғылар бұд, например, оғылар бітір болады. Осқола оғылары да ғана бұ ортада бүйерақ заведениелерге бүйерінер, студенттер даңы кеннер, етіндік үшігей білейін ұланынар бұл конкурентіне бұл ұқтақтар. Бейет ұлықпыдың түн үшігей ұлықтақ ұлықтар. Конечно, это жақайдақ, нағын адалақ. Ол ата оғы кене тұғыттан, оғыр дағыттан, осқолан дағыттан тұғық ләйет болан тақсырын білектақ дейді? Оннық. Оннық, аға. Оннына әрдеттен өрінен барықтақ. Да, әрдеттен өрінен барықтақ. Білген ол ең тәте, примерно тәте қыға бұл комплекс енден тәреллер, например, тәрелінде деқа. Вот оны бұры болан көрі, осқолы оғыта, бұл оны орты, анал өрі
бирге маннек үлелеһеннер хәптә бу осколаттан һагалан, дальше аны непрерывный үрәхтәһен. Онлык булыкта. Онны тинә дагатан тәкъатын билет будущее программа үлеләбите. Мылырыңдан саңа. Ол онны те оскола хаста олоттан осколаттан сагаламыт биге. Проварынты сүнне кабанна үлеләр баралар. Кинерге технология уроктар кирек тактыр күске. Олон нуверенеллер, онна тибиги верек бетерлтелер, орто верек бетерлтелергер мастерской дарега дендер, иделерге бору балан, ити билет будущее дендер келеннер, верек барык тактыр. Онна оннукынаннар кенер, индикаттюгер иделерин талаларгер, ити туақ болықтақ, тирек болықтақ. Ола ата оскула юнен тұқарыр, биги мастерской дар бите, биги верек бетерлтелерге келеннер, арас иделері бору балан көрек тактыр. Повар или детин, сварщик детин, онтон кинерге хас кайта сөптүбеннен осколо метр дакта жонун барыкта. Ох, оно холовар хас бидди осколо гото бейте келер кыхтакты бетер каян даганы бу орто берак онно осколо бир гөлөлөр булганы. Ато биз гөлөлөйекта онно айтынна оло улустарга бир үрөк бет кыхалар барлар. Ол кыхалар бар сидерер ти биги үрөк бет орто үрөк бет терилтелен кетер оскололор эми күс гөлөлөлөр. Ол исла гөрөлсөн биги хаме бу регионалны ден курду болады биле бу республиканский нине. Ол онно таксан кепси жүрдүндө. Холовар эн колледж директору болорун бу хитинен бу оскола не бүтер бит ого төһө эрде бетин идетин билен келери бити. Антон, бу билет будущее ден проекттар, онда бу World Skills проекттара ого эрдеттен идетин тухунан билерге аналах проекттар болалар. Бие осынан ого бетин идетин кыйын талбата ити кагалга огоор ботак государства ме улухан кагалга болар. Экономика дох сулах болар бетин таптават сөбүлөбөт лөтүрлүйрө онна келин маннык Юренен идетин уларга тасытыр этиме улахан оксулах болар. Олехин биги государство даганы, ого даганы бар интерестек бит, төрпүттер даганы интерестектер ого эрдеттен идетин билерге. Аны бу ворскил курду күрәктер. Билет бу ише курду проекттер тинике хүрдән көмөлһәлләр. Кенер дәттен элитнен тутан көрәр идене, кайдах үле барарын көрәр онна бәйтигәр. Ол студиянга кайдах билдери. Бу холбура холбур курдатер болаха биги ки компетенцияны да жаб билген. Интернет вещей она 3D моделирование для компьютерных игр. Ты баратан учила тахтар Ирхан бай курдук, канам баран холбура бу интернет вещей тугунан капсир болаха. Бу билген олох тон судургу холбур курдатер болаха. Бу мантан уларна ата мен жебер холодильник бу холбук күнсөп, мантан уларна ата микроволновка бу холбук күнсөп. Бу уже индике умный дом деп. Ага, умный дом деп. Бу билгенге олох ирде биле. Канам баран Маннык специалистер пока биги белемне бит. Этинниктери белемнерге бу маннык күрөктөрү кетебит. Биги этинникке белемне эмит оборудование тыластыбыт, компьютердер тыластыбыт, онда келин бу маннык жондор белемне болобут. Степан Андреевич, бу World Skills кирегеттен үрөк каусадан тогометолори бар болду. Үрөк тигер, үрөк камсагыр. Бар бар булай. Бу World Skills планына колбура тог курдук. Бир эттен ланкодохо Уйрахтэхэн качествотан холубура бер-бер келир бир нима болар бұл холубура. Ого бу орто уйрахка да болдун осколага да хаджан. Антон осколаттан холубура белемнях ого бу орто уйрахка келере бұдан тухалақ болады. Уже мотивированный манды кысылақ сұрыптақ чөпчу уйренем дейбі тоғалар тақсалар бұл. Онна оғар дақтариттен бу оборудованиялары тутан қабан білбі тоғалар болады. Білген холубура бу күрэхтэхилерге экскурсиялар ең болалар. Онна кем бағар ана хағас, орскилс ана хағас кем бағар келен көрін хөп ол Оғылар әрі бол бақы қолыбыра үлі бір әтшейте әрі бата дәтілдер, да тәрілтті үлі әттір әмек әлін көріктерін әп бәйлерігер бұ чемпионы бастағы кейіне мен үлі ғай халғы ұлық бұн сөптен қолыбыра кәпсетілер барықтарын сөпті. Ол күрдің World Skills Тугу сайынларда тугу тухалата дир боллакка. Бу билген эти билет будущее тугунан актан асты бүтте. Оғылар, оскола оғылара келен жарыктанар эти оборудованиялары, бу ытар оборудованиялары Андай дуга барытыгар этендик оборудование. Бу стандарт болар. Андай дутага стандарт. Олата биги оғылар бұд андай дутага стандартынан үйренелерден. Онны дағытан әттеке демо экзамен дені келдерді бітте. Эти ұрыку ГИА инден эти экзаменлері билген олар тамыд World Skills стандартынан демо экзаменден, демонстрациялан. Олата оғы рефератынлық мандық эти дипломны еген сұрып бақы көндір үйлетінен тұтан қабан тұғы үйренбетін көддірір. Мен әлбақты істебетім, әп, ече терапевттерден дағыны, ұшталыр, тұн бәлерттен де істебетім. Бұ, бір келім экзамен керегеттен оғы бәйтін сатып болын ұлақ таба тұхамап болды ден. Ете, ұшытығыр қолуыра бұ World Skills тіргілі етінне қадер түттірісін оңыр құрдығы бітті, етінне түйе көстірі. Бұндан мен анарқпар бұ әбі өріқті әң бұғытынан әрекері қықтағы болуды.
эти экзамены иланкундах это очень непорядок, то есть это были талергар именно профориентационные или кушетяхтик были хотят хотан табулла вакка ду хотят ту капсетита барбакка ду, ого были ханнекилене предметы талан туттарарын билбекке салгы были уярака кирергер ирр катар болонсеп. Антон Борскилска была на бу предмет мяха ту кату халирен хотят ту халирен кине тасайгага тахсан тутан хаван билен билер булад. Кадик мяха бу мана хатабатым тога хатабатым тога чедека биология хатан уреме. Лабораторный химический анализ холобра. Но это птерес холотер келлер, он на биологии там пушка вертен надо, а ветер хайс хатан психологи тоду, кем это туда лен улоротен надо. А то волский сочаха састер так хас класс тен день был рибу. Был гага был гана, бу юниор дары келлер биттергер, сайнер биттергер, кенга биттергер, он састер это тем. Хорош компетенция лерга, а то и до А так уксун он тут он алта хастахтер. Баста кур. Ох, хайдах пулой. Булонся. Холуру хайдах пулой. Десятого года доклад агалад. Меганавар тун сата булгами яки сен горохтурна. Билинга олар сатылдыра элбах пала, кенлерге рене ханад. Он састах олургу холур компетенция тухпар. IT болу не холу, IT да болу. Кейнер, улахан жандар компетенциялары болар, кынан баран сусу другого заданияларына. Сурдағы бөлігін бір. Отын бұ, оғылыр үлі өрінді гір местелерін бұлалары гір көмілі хүрді. Қайдақ жайыр? Отын, онық сыйлақ хүрді бұл барады дағы. Эти ворскілстен, эти сибандыр ештәпеттерін күрдік мировой стандарттарының бар. Олон эти оғылырға туғайыны тәкіні, отын, эти он хастырттың ұжы сағаланды, кетті қалыр. Оның кәлінлерді бартын көрінестен, маңны көрінелері беттен дилінен тақтан тұрдың кондукторында сығылдан сұрықтарын, кәнекі бұлықтарын шөп болы, иделерін. Ол именно оғылыры эти қабарған аллақ болы, билет бұл үшейді. Россия атын регионы көр бейі оғылыр бұзың қайда қынылылыры? Потом она была сыналылыры, вот его скилскенеме уратылах, эксперттер сыналылыр. Кенер инфраструктура заданиялалар. Ол заданияларын боллағына оңырбыттарына не есемден программа асын калдыр. Холуры хеге бұл мандағы бәйбет үшталыр бұл батақ? Атын, холуры атын регионерге бардықтарына дағаны, манна дағаны ол эксперттер асын калдыр. Оның бұл айты независим асын калдыр. Ол егін оғы отағымын ол эксперттер бұғаралар. Ол эксперттер бітеме бәйлерін делерін бағалабы жонлар боллағыр. Сөз бейін компетенцияден түгітілдірі. Сөз бейін компетенция болды дейді. Сөз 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 Инник сабат ухит сухинге. Ваше время от ин манда хаян олок вопроске питере курду бу батак. Холур кине питере ин кабан лангын мету гарет. Буат онник эсти болукта. Буат онла муня булмун надо. Бли тохтан таксал кинде. Именно бли бани кеси. Айни кинума. Бли ин салгэ сэ бир блок олор обуту унис мунди.
Кандидатчилар бит эсэ түгүлү түгүлүн биһиги WorldSkills тугунан кепсети битин салгыбыт. Уанна жа билигин бу 2-нче 10 жылдан ден хин кем кердиас тагы детер гылы кии тоору түмүгө орор кемек элле. Олор бу бастан орту берехтеригер студенттерген Аллах эбит боллагына билигин скола олор келдим билдилер дейт. Ичет түмүгүн кии тоокка билети көрүнсү бий. Мисандан мухабиш. Тогда бу орту бирага битер бит студенттер үлеме булалларыгар түргенлик булаллар ду хайдак ту. Атан кинлер мастерство оларын көтөрөлөр. Инне уну били марын этилдүн күндүк били ту окулдажы. Саңа передовой били технология, техника, оборудование. Барата андо дуга кайта туттулар, вот ол барата туттулар болдажы. Онна үйрөнмөт ки, конечно, кини билите, көрүйтө, сатабыла, конечно, дүк болар болдажы. Аны баллагана эти көрөк камигер баллагана келендер бу туактар атын телетелеттен Эксперттер баллар, ону таһанан атыттар келен көрөлөр, эптө көрөн бараннар кинлер бу үшүдүклө дир, үшүдүк орор оголору хим бит таба көрөлөр. Ону таба көрөн бараннар кинлер олоруттан үлага алалар худургу балар. Эн көрдөрөр бул даны. Үлагын сатып алат эксперттер же биле мындык үрөхө кетер бу бакка хайюя ол таһамга үлө лихиттер жөн. Инеса эвент яханада WorldSkills ваша андойдуга сүрбөсүя ортоттан ытылдыр. К нам баран Россияга 2012 жылдан эрэ хагаламда. Тогойтер бу 2012 жылга хагаланар, тогойтерген промышленность нуркүскө хайдан эрэр. Промышленностька барата автоматика, компьютердер болулар. Ол к нам баран оно хатыр жоннор хохтар. Оно эмиске белемнирге, эннек албак кейне белемнирге мандык курдук күрэк тихилер тоғыра хамсаханнады күштах. Ол хэн WorldSkills тэнэ келдерэлэр. Жол хамсаханнан беги бу маннык компьютердер гөрлектек бит, маннык үлектек, маннык неманан үлектек биттен өйдүбүт. Ачаа бу билигин боло турар көрөктеги кине кандык тахымынан барыр республиканский дебетер Россия эди билинен. Билигин боло турар көрөктеги бит, сүймөддир көрөктеги мусустерон бегеттен отутурады болар. Кине бола российский кабанна. Бу көрөктеги битер 615 региондан 500-тен такса кегеттер. Ол жоннордон билген промышленный техникумга он компетенция кисчелер. Эти сүрөх он актык баганы. Он бир компетенция мине корак. Онны мине колледжка онна. Промышленный автоматика деген компетенция онна болот. Олата бу билген холобура чи үлөгө кирбиз сана немалары бартын беретен оннук илилерин аскысынан тутан көрүп болот. Эти 11 компетенция дегенде эптин курдук Владислав Гарлиш эптин курдук интернет беше жигилер деп бүгүн графический дизайн, разработка мобильных приложений деген эти саңа компетенциялар аныгылар кирем беттилер. Отун билем аны олук сүйөн халбы холор асастагына өгөн орор олун үлөлөрдөн болуп биякы билген ювелирный дело деген компетенция бар. Агран Калмазов Агранка ювелирных ставок тенер балар, тебе бибилер компетенциялар бутер. Он от этого IT технология сенак. А на гасюрайн. Чего эпит эти двух тех кого бросил для народной да компетенциялар бит бие асастам бит маскахам бит инден. Тока кюшко килер бит региональный бой республиканский курак бутер. Эти сюс он тут компетенциялар холубора буеха эти поварское дело дем бар. А то от тарану чилу бади поварское дело, кондитерское дело, сварочное дело. Бо мане Джон били билер была, истен билер он мен бу манна сыган нахпын манна хин кыттем эте дендер онтан таксалы жон келбиттер бес тока местеге онтан таксалы шүрбели ки келбите холбур оройондор осколо болур оройондорта олонда биге бу ханга кире шүрән боларын быгытнан онна түргенлик биле бахары ылан кайдак кана кытындар ихпатын хабы барларын хабы ихпатын сөбөй демет бе салатта бут холбур шептек бахарынын ылан түргенлик менде шүмер дир кылгас күрәктери оңорон бут олонтон бес бу жакчы жогорда хоголору талан олонно кенилерге анан күрәктә хитерген жиңнәх бу холбур Бәйтін районығыр осқолы егер бастыр, районығыр бастыр. Антон манна келен сүймерді әйіне ағар. Онына өсі республиканскай кейбіт жәжің нәқ кіржек сатабылла қоғыны бағарын тағарып қолуыра. Антон ече қолуыра әттің дейте біле үгес бол бұд үлелер біт ече атытлауы пікірдік. Етелер қолуыра бей бірақ тәң бұл өттір бұлықтыр әде. Антон че бұ анығы
Эн вариатив кагар, олота бен уларатар кахтах программар киллерден энгривалар. Ано холура эн директор бухит. Мен холура директор бухит нан интернет вишеден. Төсүс чекачас вариативне бен уларатар кахтах программар киллерен бердим. Онна эхил холура мен оларым уже бу компетенция юринер болар. Холура ни курдук улар юлар киллер. Ворски холота биенин грар уларатарга. Ну говорите. Олота нардас холура огоре тугун бу бакка. Барати хиги барати хамсатаригар. Баратан хамсатар. Асан на билим тухтар работодатель бухит нан да. Телтелдери киллери ханада партнер куд. Бу биеха маннек специалистар надалар. Владислав Гаврилович Багалста, бихабу манных специалистов добелем нам бидинг. Ворскилс ну. Ты ворскилс кое-то едир хобра. Эксперт тенки вар суже, борсуде таха. И ты не ирдебил турар хаян даган кини улели хидерки его лхтахтен. Работодатель борсуде таха. Кини келен сеналир. Кини он наже сеналир хиджам буки хине ушуя гонук талам баран бетер улетер лансер. Бу борстой ворскилс эмия площадка курдук. Уле бирерки его на оголор белем нирки кепсетергер. Онна икен көрсөктөн. Почо тугур булгана орту берек кетер бу бакос коллаборына деп чи бүлек бүлек деп чи. Болон. Ага, осколага мекени сыналыр эксперт курду кирен беренсеп. Ол атакени осколаттан уже таланган. Онтон талар, онтон бу берек кабар дедиси билен берер, ол беректан бе атүлет ярылат. Этине тугуп эти эбенис пикни Степан Андреевич. Тимофей Григорьевич. Э, Тимофей, ага, Тимофей Григорьевич, прости. Тон тухсен болар булады. Этине бияка урут урук кем говорим идёмга труд урок тражем балдар где ол труд урок тр бихина табуретка сипир талах умрар тип тон билигин ол труд потру улар ян технология жем бол он на дети бихи капситер эти компетенциялар битер ол технология урок тарга сигаран бирет их тахтар отчаны бихи олар бут уркулу бол бакка анаги бихи ворскилс бутыхастан технология урок тарга биренендер белем жанр болуп тахтар. Ата болду болор, ол холовра түйөнү тутта деген сата болот билектек. Отун ол хим бир калар, ол кынамадан ити кайсыкта улар яктак. Бул түйөнүн туттурго туттуктак, онтон түйөнүн туттуп огон атын кайсыкларын ити мобильный приложениелерин үйөрөн кирен барат так. Ол уроктар. Бу сүймердир түймектен атты бүтчи. Онтон жара сыяга баралар. Финал. Ол анда холовра кайдак те холовра тохтен тиха. Инеки эттер рекорд хосити хилерген хайдактыры. Тэхэ бихэ олор бутунда кейин кеттылды. А, эти маны неме эти инеки эти такаж бита ди биле тас тохтар регионнар бихэ олор бутун хайдак сайналдылар иген ха. Бихэ хамна сөптөк холбура эксперттер бу дагаяк болуктар ди. Анан бихэ анара союз бу молодые профессионалы дентен эксперттер эңрабыт. Анан эңрамыт манна бияха бааста бу күрөк тени тарием беринген ди. Ол курдук булырын эксплуатация беспилотных летательных аппаратов тен барыты ха. Ол анна келен тарие хеджер бу эксперт биге ого бутун жерин кирге берин хеджер огону Сиско Ильяден. Таба көрөн бейтигер манна бастатага ди. Анна сүймөдүр күрөк тиге эмие бастыр. Ол бастыгыргар энертак тиен бастыгыргар кенени таба көрөн баран бейтигер жаркыңрар. Финалга Южно-Сахалинскага барыңынына яха келен жарыктан айткан сөптө. Ол ата кенени билген бейтин нерингири тагы нерингири хигер республика дегер болбакка кени атын солун Россия дүнөн билди. Оскола ол эддатте. Ол курдук былырын барамыт агаях холобура компетенцияга кыттымыт агаях та боллор когана хок көрдүрү дегендигин ага 15тен бу 15-16 эгер кирерди. Эки жылга та 10 эгер кирбипит 13 месте өтүптү. Ача холобура бастыгы кес месте тексилик. Бастыгы кес месте Москва ва Татарстан. Улан курдукка миллионники булды. Улан курдуктар ва Татарстан була бу Ворскилс үскөй дойду та булды. Эники күнгө таксыр бүтөрчө тоқ тийбе деби. Эники күнгө таксыр бүтөр тоқ тийбе. Сенин хаш түгөй жерге ти. Тенне
Эльбах тут были Ханада, были мне не Ханада, она Эльбах тох надо, средства надо. Тут мартир как от тебя кандидат берем. Химии надо. Но она, конечно, те Охсанен данет тех, а эти миллионник-то девять. Конечно, имеет тохтах, имеет сабадел да, это конечно. Эльбах вот там берет валар что другого. Таларка тохос. Он на тон берет тохтар бы были. База вот тех, база вот республика Лохан Байбалдач. Иногда были территории Лохан Болан, были тюмер Тохнада Булу, он был тюмер Швей Центр, он был куда были толку дохидалдар, бо как раз и темин Эбетия Хумбаран, бо Теряхин Камигар, Бурях Камигар Балдана, деловая программа Джан Булахта, деловая программа, от этого Тамера Теряхин Балдана, Роли Игар. Он на Балдана, он деловой партнер, Дрвит такой, Сихуиден, она Балдана... Союз. Союзтан Балдана, Салаячадар, Калян, он накатталдар. Кинер Балдана, эти Тогурго Столдарин, Энери Кинер Салаян. Иногда Данти, она Раттан Калян. Дей бәйбі төмі бұтақ, анараттан кәләнлер етіні бардан тоқтылдар. Учуталылар әмей бәрінен барабақты өсалды. Инне ғанан, ана болдағана те деловой программа, бұғынан болдағана тоқ, тұғыншаттан тақа оға кәлән күт, біле, осколог олары кәләнлер біле, мастер-класстарин бұлақтақтар. Оны кәлән көріқтақтар, көріқтігіні кәлән көріқтақтар. Инне ғанан те профентационы дөлі, осын айте оға бәйтін, идетін бұларығар әмейінне хүддақ. Это Олохан был мероприятие, да, Олохан Сабыдалда. А то есть ты видишь, Холубра, Олох Путуларьян техника, где-то вартаган отдаладен. А то бы республика Тюрвилли Турар техника, где бы где-то хэппитири. Он, ну, это не, это Эми Ворскилс быт, Каванна. То хоть так, это мероприятие, где лиритери, где хэппитири, и не битир. А на дюга хэппитир оборудование на Илабыт, тут-то вот. Эти терены там будут гореть. Олени Торско так любит, полубора, а он дает другой петер. Инфраструктурные листерные эти компетенции ларга, Москва там, буманник оборудование битых моделлер надо ларгены таллар. Олон он стептерами беги, он на инфраструктурные листке петер оборудование, а он дает другой петер, мировой уровень на оборудование, отлавит, он на улаклас попыт, он крякнетен. Бирок петельтелеры халаллар. Туалыхта. Ол калбут оборудованияларга терилерге биегу студенттер бүтүрнелер. Олин Ворскилс бир улакан сабыдылатин нәтер. Бүгүн дагыны, быйыл дагыны холбура бу Ворскилске кайдага мете түттен кыттыгастах үйрөк терилтелере алата бүгүн андай дүгөшөп түбөр оборудование ажырык тежелер алып. Тога бүлүрүн гүнөрө ылабытте тога жете илдере халлаганы бакын сыллата аяса. Сен бир халлаган ялдач. Сен биеги бири битин сөз алгыкпы келер түгөмөк бетигер биеха бу Ворскилс камсаган кыйлактыра келен ылжыттыктыра анын биегин тере бир гүн.
Так, бидди Лихнертеха, Любовь Ивановна Драгунова, промышленный техникум производственный верхтехен мастера, эксперт. Роман Олегович Гоголев, будущие компетенции СВФУ, Нучилутин, Техка Дюнен, английский дырлэр, Ротарь Карлэрнава, кейн директор. Геннадий Гаврилев, Алтыс национальный чемпионат призеран, Манчаре Драгунов, кетенче он тоғысыл регионнағы ағыс чемпионат кайлағы болар. Бұлғы күректеге еге қайдақ бәлемден неге, чабастаны хиттен халықа? Мен бұларын күтті өтім. Бұл күтті өтім? Бұл күтті өтім, бұл эксперт атым. Экспертнен кейлан? Сөп. Отты Манчаре? Бұл бәлемден ешей. Шүдіг аста. Нарымандық масиада бұл задание берін елдер. Эске жинан. Оңырауыт табылдар. Любовь Ивановна, НБН эксперты были в Ланде, Эггеханон, Обсенен, Терлибитин, Тентухары, Тенгненкор, Деха, Силахсен, Хайди, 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 Антон Беги был ювелирное дело, один компетенция, и Китанча, он и Султан Катавит, но Силайма, Тенгненкор, Деха, Беги, конкурсное задание, вот структура, это Улариятурар, то есть Улата была на международный стандарт, как Ирен, сылынай бұл конкурсына заданы бұд ұңырар чаға онына модуллары барда олар етуралар. Бұл кетінші оң ағыз сылттан бігі ұрыт қылыбыра отут күн инніне заданыны білдері біт болақ бұдына. Бұл кетінші оң ағыз сылттан заданы бұд кестелен білді бәт. Олен бұланы слепуі ұлам бұд бұл қылыра генаны бігі бәбіт конкурсынай заданыны егін раз қорыттырға әветер бұланы. Омық сендергер бұл бұд чемпионаттыр заданылардан бәбіт ұнтым-ұнтым бұлам бұд. Генан ұндық бәлімін әбіп біт. Ұнтын Южно-Сахалинскайға чемпионат болуын бір күн иніне бәға эксперттерге бұланы 10 минуты экранға көндірілдір. Заданыны, онны бітті саван көбейелдер. Онны қанды көндірмейді. Онтың кейхә декеліңген генаған бұланғын онның білімді мүппі. Той етіқа, кейін мұнық заданыны, еңіңіңіңіңіңіңіңі мұнық туға білімді әбіт тұқпыт, кейін бар деталі. Мұнына қорықы білімдінің бар бұл деталі бар. Олейін бұланы құлығымын заданыны көрім барымын өйірі ғана бұдым. Бұл бігі ғен қанды кірі тұққа білімдінің табат аяң бұд әбіп біттемек. Онтын кейі әкелімін құлығыра ген абар кепсейбін. Бұл задания структурата нұқ болар, маннық болар ден. Стоновқа беребінді. Онтын әсін күнігер күріқтегі еніне бұл оғылар Оннатын үс күн оңыр бүкітті гена. Хайда, оны күті көпсәрі бе? Үс модульттан тұтылдар еті. Еті ол чемпионат күкі егір? Национальный. Ол национальный чемпионат задан еті үс модульттан тұрар еті. Бәйті маңның Южно-Сахалинскай знақтақ ключ күрді еті. Оны бігі үс күн оңыр бұд, бір күнге бір модуль. Алатта бір модуль примерно 6 әтті жас. Күнге өлер әте бейт. Тонлық астай. Отай қолыбыра тағымын қайдақ өдді күні? Тағыма қайда өте бұл республикаға еген бір күттіңін онны бардаған дейді. Атынна қабітті? Ұлқанын атына қоқ жегіне. Тұқ күріқті күрдік болдай. Оны кем бір ұрайына Ұлқан болан кей қаддары долғыр күрді өте. Оны То що дік бем не полон мен бем үшер кіребім білерді. Реллях атын де? Ага, реллях атын. А чатыр самый сүріне реллях болу қана деп бұтта? Самый ұндық главны бәл тарих тәқын, бен күскер, бен туға түргер. Күскер. Роман Олегович, а че будушы компетенции дені чехігі кейінгі осын түгі сүріндері?
WorldSkills хаста проектах. А мы на экспертном сообществе бета проект курдук. Все блин Future Skills чем проект пар. То я так барынгын жон норбут би капсайтах тэрэгэ. Бу элбэх бая компетенция бар, хорохтор уру туркуттан баалар, хорохтор кихе дюрэ курдук, онна кихе дэвэте бар. Холбура блокчейн, реверсивный инжиниринг, манифактурин тим челлендж. Тугу дай дэвэте. Оно бара. Ти чахчич компетенция. Холбура мен менеджер компетенция мен блин. Ола ата Россию дюнен, главный эксперт болайжан. Командная работа на производстве ден. Ким дай дэвэт ханданы? Дух пар регионер гэджарбын, дух пар регионеры керен астым. Ким дай дэвэт? Ола ата то хайдах, тугу улахан станоктарин баллары ден хох. Оно бара, тох пар предприятиялар, тох пар компаниялар, тох пар корпорациялар андай дунан эти компетенциян келелер әлілер. Тоғыда қа аманаге автоматизация, роботизация, информатизация, стандартизация. Эти түмеге future skills. Тоғыда қа ғырық жонлару үлеті ғоқалақтары. Тоғыда қа интернет вещей кеданы ким отчо үлелері. Ол вопроска беге петтевет. Беге экспертен сообщество, беге сантар бұд, беге компетенциялар бұд. Олы вопроска аманна гептен. То я таха 15 лахтан. Беги Future Skills проект аңыды бар болбытыгар. Ол тонтаты кытта бей кытта. Ревизивный инженерингер чемпионнан, атын компетенциялергер чемпионнан, былырын блокчейны кайын баран. Білген бұл главный эксперт бола Саха-Хириттен бір эксперт бара иты кайы. То я таха Future Skills беги лидер бұд. Россию дүне. А ты чего говорил, Аллах, кем даны билбеты компетенциаларын гар бейге олар бүтті хабилим дейді? Тоже тақы олар бәйлер бағаралылар. Тоже тақы интернет бары білген бір улхан проблемы бар. Қайда хуэрет әбет, туу хуэрет әбеткен. Оны бары олар бүт өддөң болан әйелдер. Батча халстарта латықтары дылы бидан әлбәр білелілер. Тоже тақы интернет бар, тоже тақы тух бар. Кеннер оннауыр оннюға білген сақайдеттен. Германияны кытта өнюгін бес әдекер ол. Оны хим бір капситар болақтыры бәлірін кытта, хим бір өдір болақтыры, көрір болақтыры. Хайдақ ол атын дойдуларға, например, Илон Маск кем бәдәқі бары білі өтті. Ол үйті батты бір әтпечәдікті. Бары өйдінен бәлірі бағаран кәлін өренелілер. Қалбұра әйті блокчейн компетенция олар бәлір бағаран кәлін өренметтірі. Инженер дизайн қатқа. Ама нәгі 15 лақы кімді білбәт әді? Ол тұғы, оны қайда құлелері еден. Үңір бұттыра, мен ачылығы өсі студиян оғыда болам де, ғанғарды өл. Университеті бітірім барын. Үй бұттыра, ол тұғы. Бі ұжы білер бұлақ бітті. Бір команданың бұнысты амыд, күра олар білімін әмід ұжы бұрда әді. Еті future skills. А ты тіне қолырыс кулағын өрепе плақтыры ге? Өрепеттер. Оны бары күржок күрдік бар. Күржок бұғытынан хорор бәлері өрінелер. Например, Hexclet-тен бар. Еті сайт программирование қайдақ өріне қайбей. Мен механа бар. Программирование өрінмек кет. Ән бән кәлін жарықтан аң. Ол сайке керан өрінен оны отчой біддері ол программист болан. Сәріп, жаман чәрі әң қанды қайсықаға, қанды компетенцияға? Ювелирное дело. Ювелирное дело. Жа, бұл құлыры бұл Роман Олегович айтабы тоқтырын біләғын дұл беремет. Хем бір бігі түрі жарық бұл қаянда хем бір бар бұлықтағы болу де. Ол сайды түгер емек өскілдікті ақпет. Әң жа, бәң тұскылың қырты кәпсәрі қанды көптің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 
кытынным. А то бу компет холору бу манна кытты тугу берери эха тугу берди. Бастан тон опыт болар на уляга кирегер көмөлөйди көмөлөр. Отон любов он, если бы тергал, хотя бы тон кихили, не то там кабан умрорун хайр была, хотя бы нормально, как бы стая холла хотергал, хагнга варе, где мы курдик сеп, и те ходим и джурели еда. Ага, на мид, когда мы джурели еди санывун, тон бихи была на эти этим дихлора конкурсное задание солунае уларье турди, ол конкурсное задание уларье ребит была на бихи хлора бу был, если бы уларголор бутугар учебный план мы тенеми уларит
бу стандартка лауремут варитивная частка име конкурсное задание улари бутун бухит на колбра тердис модуля была на тухте стандарт первый и кис юс модуль стандарт полорцеп задание ну корен туром на киллер онрук тарцеп ну то есть кистелен задание да он тон юс задание тердис задание тер была на иди онрук тухтертен усе агаяк металл калбыттан кинилер была на бейлере токуйдан ор колбра кылы каянгут онрун диллер чоно ол кинилер рувидан бараннар ол кыл тугун колбра онрук тахтар эбетер көтөр кыл онрун диктер чоно ол онна көтөр кыл онрук тахтар. То есть, веха билеген дизайн бұхыннан кенелер тұқ күрдік барықтақтыр специалист, да? Олен бігейте тұқтыр үшіпіне пламатыры мекелер дебіт, де 3D. Хем бір мандық білеген дебілге олық сылай, ханғатта-ханға керен ехер, олымна барытығар еді керен. Олен үшіпіне пламатыны мен ұнық жоларды мекелердің бігек стандарт керен Түмікке олақ түргенің әттәқі ұрманы көріш. Бұл бігігі түрі жарық бүтін көтірі ETN-әттер компетенцияларын бұл жүрелігілері түгі тенгі? Оны бары, бұны тіқі. Білейін, Москва эксперт бар, эдивизионный инженерігі түкі дауат кеге. Кені ювелир. Хатаде. Кені ювелир. То бігіл бұл пыты еті компетенцияны. Напрямую, түу бігі жарықтан арбытын, он тон кәлбет. Білейін, хаста тұтылы етеді. 3D моделирование детлер да, тух бар роботизм бар, тух бар, дизайн детлер, ол бар. Эми учебна планетера ми бар ки. Оно бар ол фьючерскиз пулади. То едет ха билбеттер, хух идинек стандарттар. Ким де билбет, то у юлири нене директа нахта идет. Оно бар эсе 3D принтер детах пене, 3D принтер ами ату туллар. Тух бар недели олен барта сып сагандах. Фьючерскиз сахау могун драйвера. Сеп, олыс үшіге еті көкісті болу, онында күнді дауаттыр бігігі бүгін көпсеп біттіққа. Олық пұт сайдар, олақсын бәлемді қытшаты тағары оғыр дәқтен сағылын еқтақ. Оныққа қаз бидді үлі өрәқ тегі барта біргі өлелдер. Әтенге болуң, кәрсөк қадер.